Oke dah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya sekarang ada di Agung Mulyo ya, Mancing Belanak lagi. Saya sekarang pakai umpan biasa, sama Raiko ya. Subscribe, like, and comment, dan aktifkan lonceng notifikasi kalian ya. Semoga kalian terhibur dengan video yang saya suguhkan untuk kalian. Oke, lihat keseruannya. Jangan di skip video ini agar kalian tahu bagaimana keseruan saya mancing di hari ini. Oke, mantap.
Arang-arang. Nggih. Hasilnya hanya dapat 9 ekor, tapi alhamdulillah masih dikasih rezeki